Bisa cicil kagak? Kira-kira berapa ya? Cicil. Bisa. 34 kali. Ya. Mau ngejual kapur ajaib ini? Kebangetan lo sekarang. Lu balik. Ayo pulang. Ayo. Serem amat tuh mama. Jangan nyangka lo pelakunya. Ya. Silakan keluar. Masuk dong. Oh iya. Duduk. Jadi ada keperluan apa kalian kemari? Iya, Encak. Maaf nih, mau ngerepotin keluarga Encak. Ya kan, anak ayah lagi sakit, Encak. Ayah ndak ada uang buat ke dokter. Nah kan, ayah dateng nih, minta tolong sama Encang sebagai kepala desa. Kepala desa. Sekarang anaknya di mana? Udah dibawa ke rumah sakit? Enggak, lagi di rumah diurusin sama bini. Oh, lah ini bukan bininya. Bukan. Ini nggak tahu tadi di luar ngikutin. Oh, ngikut aja ke bayangan. Hitam dong. Sekarang empok kemari ada keperluan apa? Jadi gini Pak Umi, yang dapat, ya kan? Kan si Uca sama si Uci kan udah lulus TK nih, ya kan? Jadi mau masuk SD. Setahu ayah SD tuh gratis deh. Iya sih, tapi kan tetep aja kan harus beli perlengkapan sekolah kayak buku, seragam gitu. Jadi keperluan kalian berdua ini apa? Ah, Encang. Dari tadi ngomong panjang lebar, masa kagak ngerti juga? Makan pedes, bikin melilit. Ayah kemari mau pinjem duit. Males bang, masa kagak punya pantun? Iya dong. Nanam pohon kelapa sawit. Nah kalau empok mau punya pantun juga. Makan pepaya, jangan dibelah. Ayah butuh biaya buat bayar sekolah. Ayah ambilin dulu uangnya. Maaf ya, Cang, repotin. Ah udah nggak usah basa-basi lo. Loh, Mbok itu nyimpen uangnya di situ? Ah dia mah emang nyimpen duit mah di mana aja, di sepatu. Di taplak meja, di peti, di mana aja. Oh, saking banyaknya. Saking lupanya naruh duit di mana. Ayah emang begitu, duit ayah di mana-mana. Nih. Oh, batu keluar duit. Batu keluar duit. Keren kok. Kayaknya. Ini buat anak yang sakit. Iya. Ini buat yang anaknya mau bayar sekolah. Makasih ya, Cang. Yaudah, ayo pamit dulu ya. Maaf nih yang ngerepotin sekali lagi. Basa-basi lagi. Ada wudhu. Oh iya, udah. Cang, udah nih. Pak Umi makasih ya. Oh iya, sama-sama. Lupa. Terbalik. Ada yang lupa. Kenapa balik lagi? Ah, gini, Cang. Ayah minta tambah duitnya. Hah? Bakal apaan emang kurang? Buat beli lipen setip. Buat bibir. Lah, kan lo daftar anak sekolah, bukan daftar model. Ngapa jadi lipen stip segala? Ya, biar kelihatan cantik aja kan. Biar mukanya tuh nggak kayak orang susah. Deh, gue ke dalam dulu dah. Ngambil duit, Pok. Ngambil lipstick gue yang patah, gue pinjemin ke lu. Gak apa-apa, Pok. Mau yang patah, mau yang habis bekas diinjek kuda juga gak apa-apa. Yang penting bibir merah kayak Empok. Cakep banget bibirnya. Wah, balon. Iya, balon. Berapa nih? Bisa cicil kagak? Kira-kira berapa ya? Cicil. Bisa. 34 kali. Ya. Mau ngejual kapur ajaib ini? Kebangetan lo sekarang. Lu balik. Ayo pulang. Ayo. Serem amat tuh mama. Jangan nyangka lo pelakunya. Nih, itu si Ali yang ngambil kapur ajaib punya Putri Meme. Hah? Jadi lu ngambil kapur ajaib si Putri Meme? Babe benar-benar kecewa sama lu. Seumur hidup Babe kagak pernah ngajarin lu untuk mencuri. Walaupun keluarga kita keluarga miskin, tapi itu bukan alasan untuk mencuri ya. Setiap bulan Dan hasil duit babe amannya kerja di istana selalu babe kirimin bakal lu. Terus juga hasil ladang duitnya lu makan sendiri. Apa masih kurang? Iya, maafin Be. Lu tahu kenapa Nya sama Babe bisa kerja puluhan tahun di istana ngurusin keluarga kerajaan dari raja bocah sampai sekarang punya anak? Itu semua karena kita berdua bisa dipercaya. Ali, yang paling penting dalam hidup ini tuh bisa dipercaya dan ngejaga kepercayaan. Karena itu yang bisa bikin hidup lo selamat. Iya, maafin ayah ya. Orang jujur dan bisa dipercaya lebih berharga daripada orang pintar tapi licik dan ngerugiin orang lain. Udah, sekarang lu minta maaf sama Putri Mei Mei. Buruan. Si Mei Mei, ayah minta maaf ya. Kok pakai cium tangan? Emangnya aku guru Ja, di depan Ja tuh, Ja. Di mana, di mana? Arah 50, Ja. Orang 50. Iya, Ja. Bodo amat, gua jalan aja lah. Raja. Bisa ya, kandas asik main game. Ini juga pengawal. Itu suplainya cepetan. Ngapain coba ngajakin Raja main game? Raja yang mau, saya mah nemenin doang. Kamu itu harusnya ngajakin Raja main yang bermutu dong. Kayak rugby, voli pantai, softball. Ini malah main game. Lagi ngetren permaisuri. Jawab aja ya kamu. Kapan lagi lu? Untung aja kagak itu. Gue pecat jaga toilet lo. Maaf permaisuri, maaf. Apa sih Dinda? Rusuh banget sih. Kanda, Dinda tuh lagi mikirin anak-anak kita. Gimana dengan mereka? Ayah, ibu. Mereka akan baik-baik saja. Nyai Umi dan Kidapa akan menjaga mereka. Dinda rasanya mau nyusul mereka aja deh. Kalau ditemenin sama aja bohong. Emang hampir rapot kudu ditemenin. Halo, ayah, ibu. Kok aku dicuekin sih? Lebih baik kita makan bakso dulu yuk di depan istana. Ayah. Jadi gimana, Bowo? Jadi kita menikahkan anak kita? Jadi dong. Sepertinya di bibit bagus, udah kaya, rumahnya aja lega. Iya benar. Kayak orang habis buang air kecil. Ini panggilin anak kita. Cantik. Ya. Tinggal dia bisa nggak bekerja atau tidaknya. Ah, benar. Bisa sih ya, Be. Saya panggil dulu, ini dia. Anakku, tunjukkan pesonamu. Wah. Apa kata Bu? Anak saya. Habis bangun tidur. Eksekutif muda, kerjanya di pasar modal. Wih. Pasar malam modal gerobak. Nih, kerjanya nih. Orang kaya nih pokoknya. Ini dia anaknya mau. Silakan. Anak lo mau. Be, aku kayak pengen nyuci gitu deh. Wih, rajin nih. Pengen nyapu nggak apa-apa. Ini. Jadi saya sekarang mau ngetes anak bapak untuk mencuci piring. Oh gitu. Cara nyuci piring. Kasih Yang tahu. kayak biasa aku lakuin. Iya. Yang tante tante suruh itu. Oh. Nih, lihat tuh. nih, Gimana sih cara nyuci piring? Gecek lo. Yuk. Tuh, tuh. Ha. Lu kalau Kalau begitu bukan nyuci piring, nyuci mobil. nyuci baju. Emang boleh gimana nyucinya lu? Lu kalau nyuci mangkok kayak gitu gambar ayamnya hilang. Lu gimana pakai perasaan? Coba nyuci yang lain, nyuci yang lain. Nyuci baju, coba nyuci Nih, baju. coba cuci baju. Bisa nggak lu nyuci baju? Gimana Coba. cara nyuci baju? Terus Keringin kan? Jemur. kenapa jadi setan, Mbak? Mana anak lu kok? Kok nggak bisa ngapa-ngapain? Terakhir, coba. Babe aja ada namanya. Jadi nih yang terakhir nyuci keris. Nah, kalau ini ayah bisa. Gimana? Coba. Hena.